One, two, three, four. Jang. One, two, three, four. Iko mo phaibai sini jabo. Amo connect dang no. Malkhang tini porisom kha. Ang bisas khalaio. Omor bwthai salsa manai. Takhro bukhro kisa therukjani. Porisom kha. Tabuk koito baji tongkha. 2ta se baji tongo. Mai rok tamo phailai tongo, sai maliya. Sina ta pore no tamo song songkha. Miya horo kisa samani si mai. Borok joto mai chajakya kho. Joto mai chajakya kho. Buini busiya. Dara itu pa, anor kari la bang. One, two, three, four. Ang pura lai thangnai. O kok thaibai norok tikhai tong do. Ang pura lai thang bwskang khasibo nang obo. Okay. Khadi tabo. Hai bai nang bwskang soi khe naising thang lasa. Ha? Nang bwskang thang khe naising thang nai lasa. Frame mo hai ja. Frame ki mo hai ja. Omoni swkang ni kok sawa ang. Frame mo hai ja. Na bo hai. Tai obo khaina sabo tai khaliya tabo. Puila ni lip sync simi se khainai. Puila ni lip sync o pura part no lip sync. Oboni pore obo phaio, oboni pore tei waisa phaio. Aphuru se khaina hin saya a. Aboni swkang ni kok sao. Tamla dara puila ni simi khai khuna rw. Udahoron sorupe tamai rwan tabuk. Udahoron sorupe. One, two, three, four. Oro tabo. Tai sabo no phaio. Ang oro no sabo step no hadi ne. Omo to second ni part se, puila ni part no sao. Puila ni part no tak te ma karinai. Abono se sao a.